Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 10, a neu 17 pan 24 ciang. 72-te lungnuamin ciahkik uh a, Topa aw, nangma minin dawite nangawn ka zo uh hi, a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, Khuaphia bangin vantung pan Satan hong kiasuk ka mu zo hi. En un, note in gul gilote le aikamte na totcil theih nading uh le na galpa thahatna khempeuh na zawh nadingun thuneihna ka hong pia hi. Tua ahih manin note bangmah in hong bawlsia zo lo ding hi. Ahi hangin dawi gilote in na thu uh hong manna hangin na lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelhna hangin na lungdam zaw un, a ci hi. Tua laitakin Jesu in Kha Siangtho tawh lungdam a, Vantung le leitung a uk ka Pa aw, nangmah in hih thute mipilte le misiamte tungah na im a, naupangte tungah pholak na hih manin nangmah ka hong phat hi. Himah i, ka Pa aw, tua in nangma deihna ahi hi. Ka Pa in na khempeuh kei hong ap zo hi. Pa lo ngal kuamah in Tapa a thei kei hi. Tapa le Tapa mah in a theihsak dinga a teelte lo ngal kuamah in Pa a thei kei uh hi, a ci hi. Tua ciangin a nungzuite lamah amah kihei a, Note in na muh uh nate a mu mitte in thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cihleh na muhte uh kamsang tampite le kumpi tampite in a muh nop uh hangin a mu kha kei uh hi. Note in na zakte uh a zak nop uh hangin za kha lo uh hi, ci-in amaute kiangah a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.